Uria wari gavana wa bairi kauntine Meru Kiraitu Murungi neetithitie na mbere uritani bwayo bwa gikeno. Neerite antu kenda boona gikeno kuumania na mbecha ciao, no mwanka baibange nacio bubwega na njira mwanya ta gwika muthithu muntu gutumira mbecha ciawe uria ikamuretera gikeno na nkuruki kugaira baria bari na ubatu mwanya mwanya na baria batiguciumba. Mutugi Kare ari na ripoti iji. Kiraitu Murungi, ngabana wa gatene wa Meru na nandi ari mwarimu wa mantu jegii gikeno, na ikinyitie mukawene jumwe ntere cia Nkubu ari na moto jwa kuritana mwingi mantu jegii gikeno, aria mworoto jwa ntuku juri kethira mbeca ciomba kugura gikeno. Narua turaragiria mantu uria mbeca ciumba gutumirwa nikenda ciumba kwongera gikeno maishene yetu. Kuringana na mwarimu uju wa gikeno, ariuga kenda gutigira mbeca ciomba gukwa gikeno nkuruki, muntu nabati kwithira aciikirite kigina kia insurance niuntu utwe wiji ruju rugokira rukari atia, na kinya muntu nabati kwithira ari na kigina kia muthithu na gucwa njira iria cigaciarithania kigina kiu uri nakio. Mbere ma maisha yao ti uria yakethwa yakari ruju. Ruju kumba kwea na accident, nyomba yomba kwea, kana mantu jangi nontu utikumenya. Kwa hiyo ntukwira antu ibeke insurance, kana beke mbeca iria ciumba gugutethia riria gukagia na emergency maishene jaku. Number two, mbeca nugwi guciika iri kamuthithu, nontu mbeca itiumba kung'ana. Kinya ukethirwa na mbeca ing'ana, itiumba kung'ana maishene jaku. Kwou no mwanka ucwe njira cia guciarithia mbeca iria nacio kinya thaa nini, na itikuri ngugi iriku ukarita, kinya gwakia mpempe, kwendia marigu, gwe kiria ukathithia nikenda umba kwongera mbeca. Kingi kia bata kuringana na Kiraitu Murungi, muntu nabati gutumira kigina gwikenia ari we wengwa na njira mwanya, na atigeria kigina kiawe no atetherie baria batiguciumba, kana kinya kwithira akirita gichunchi makanisene. Kou kethira inyama wendaa kuria ugwirua, tumira mbeca ciaku kuria inyama. Kethira nguo wenda gwikira injega, tumira mbia ciaku wikire nguo injega. Kethira kwenda gwita kuriungariunga Isiolo, Nairobi, guntu kungi, riria wina mbeca, ita ukariunge. Wije nawe ukethirwa urio auke. Nontu riria mbiraga antu ja uni, riria ndeta ndukene kugura iratu, ndukene Mbata, iratu biria bieru nibio mbikagira. Bikuru nkauga ibikirwe karatasine nkana nkamatite. Wije nae ugakinya nawe witite. Kethira kwi mbeca iratigara, kana uciumie tu urite kawango fulani ga gutethia antu bangi. Kethira ni kanisa, kethira i mwana wi nturene utireta cukuru, kethira ni muntu wina thina ciawe cia ndawa, geria gutethia muntu uria. Nontu kinya kwejana ni kweja muntu gikeno. Na juju juri mweri juria jwithagirwa jujikene mono ni untu bwa wendo. Mwarimu Kiraitu ariuga kiama kiawe kia gikeno kigatetheria Valentine parties kana biatho bia wendo biria bithithikaga ntariki 14 mweri juju. Indi akiromba antu baria bendene bagekanira mpathu ntuku iu kiri endwa bao bethira batina kigina gia kubakunguira. Kiama giakwa gigekira mukazo na tugerie gu support Valentine parties. Ukethirwa ukieja na mbeca ka kugurira muntu kiewa, kenda umatamatie ucore, giu gintu gikiega. Indi rimwe nkwigua nthaka igicomplain mono, ciikiri pressure. Nkabugure marinda matune na roses, na mantu ja, kethirwa wina mbeca itubagurire. Indi kethirwa uti nacio, ni bugukara nthi bukereanwa. Nontu kuri uguru ugatigwa wikithari nkoro na gikeno gikaura. Kwou, to mwanka kwithirwa kwi must ati gikeno giaku gia tariki 14 cia February, ntuku iriku 365. Kwou turenda muntu agwirua ntuku inyingi, ti ntuku imwe aki. Kuuma taunine ya Nkubu, gicigo mbunge kia South Imenti, nkiripotera nteto cia Weru Wikendi, riakwa riitwa ni Mutugi Kare.